حقوق في الأوقات يمكن قضاؤها، وحقوق الأوقات لا يمكن قضاؤها. قلت: أما الحقوق التي في الأوقات فهي الطاعة التي عين الله تعالى لها وقتا محدودا كالصلوات الخمس والسنن المؤكدة، وكذلك الزكاة والصيام. Hadirin hadirat jamaah sekalian, alhamdulillah, pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, sehingga di siang menjelang sore niki tiang pelungguh sami dapat berkumpul kembali di majelis ta'lim. Napi aran masjid lah? Napi aran masjid? Ya? Miftahul Ummah. Amin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada tiang pelungguh sami keberkahan, barakah umur, barakah ilmu, barakah keluarga, barakah bije jari, barakah keturunan, dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga terus tercurahkan kehadiran junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teriring dengan ucapan sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di yaumil uzma nanti tiang pelungguh sami mendapat syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat jamaah sekalian, bahasan ulama, حقوق في الأوقات يمكن قضاؤها وحقوق الأوقات لا يمكن قضاؤها. Hak-hak di dalam waktu, yakni hak yang Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan waktu, yaitu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah menentukan baginya ada waktu. Marantan sembahyang saq lime waktu, sunat-sunat muakkad, zakat, puasa kan ada waktu. Tican waktu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini hak-hak di dalam waktu. Lamun hak di dalam waktu, ada kemungkinan kita untuk bisa mengkadaknya lamun tertinggal. Lamun kemadian sembahyang, taut kadak leq waktu lain. Solat duha madiq, taut kadak leq waktu lain. Zakat, puasa, ada waktu lain untuk Nah, ini hak-hak di dalam waktu yang Allah sudah, Allah memberikan waktu yang terbatas. Maraq sembahyang sudah ada batasan waktu. Namun di dalam pelaksanaan mengkada niki kan dua bagi. Ada yang ketinggalan karena uzur, ada yang ketinggalan karena tidak uzur. Sampai teparan karena uzur, ada sebab uzur syar'i yang menyebabkan ketinggalan. Nah, lamun ada sebab uzur syar'i dan ketinggalan, ye saq kanggot badeng-adeng keadaan wajib ala tarakhi, bahasa ulama, wa tau kanggot badeng-adengan keadaan. Arti misal madiq sembahyang asar karena uzur, taot keadaan lemaq aru atau lat, ndeq jangke merdusi. Laguq lamun madiq karena tanpa uzur syar'i, nah niki ye saq wajib mentekada ndeq kanggo badeng-adeng. Bisa termasuk niki sengaja meninggalkan sholat. Atau ndeq jaq meninggalkan sholat secara sengaja, laguq sebab ampun terjadi meninggalkan sholat, ada perbuatan yang tidak baik menurut anggapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tersebut dalam kitab Kala bil Istranji, uni ento nggih, maraq dengan main catur sampai tengah malam misal, ye sebab kelebang sembahyang subuh, niki termasuk ndeq uzur uni teparan, walaupun tedem sendeqman araq waktu, wajib bersegera untuk mengkada. Ye saq wajib ndeq kanggo badeng-adeng atas keadaan. Lamun madiq secara tidak uzur. Nah, jadi kanggo ada waktu untuk mengkada, walaupun ketinggalan atau dengan sengaja tertinggalan, masih araq waktu tempat mengkada. Lamun waktu, lamun hak-hak di dalam waktu. Wa in kana yusamma mufritan, lakin ba'da syar'i ahwanu min ba'din. Walaupun dalam keadaan niki dengan secara sengaja, wah melalu nyongkol misal, atau nunggu kecimol, madiq sembahyang, wajib bersegera untuk mengkada. Laguq ada waktu untuk mengkada. Yang walaupun sebagian dari sebagian ada yang lebih besar dosanya, ada yang lebih ringan. Tergantung dua cara yang ketinggalan kewajiban. Nah, amma huququl awqat bi anfusiha, adapun hak-hak waktu. Hak waktu, wa hadhil huquq idza fata waqtuha la yumkinu qada'uha, idzil waqtu tsani la haqqun alaih, haqqun makhsus la yasa'u ghairahu. Jadi, lamun hak-hak waktu tidak mungkin kita bisa mengkadanya, lamun tuah tebilin, ja tebilin tuah mangkin ande tande ngaji leq jelo niki nggih. Lemaq Ahad selemaq ngaji, yen balik dungki ya kejar hak jelo semangkin niki ndeq naraq tau, ndeq naraq tadahat. Nggih, ya ampun nyanter dan harus diperhatikan waktu. Ya ampun manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun katsirun fihima minan nas." Dua nikmat, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq nyanter tan telaleang siq manusia. Napi niki? As-sihhatu wal faragh. Ticat waktu sehat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ticat waktu ticat kesempatan, waktu sehat saq ticat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, kesempatan saq ticat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ya pertanggungjawaban lemaq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya teketuan lemaq keluar napas, napi mut gawe, tame napas, napi mut gawe, bahkan keluar napas ini sudah ada catatannya, tercatat di sisi malaikat. Iya bahasa ulama. Wa katimun hiratun lan yuhmilu min amrihi syai'an fa'al walau dhahil hattal anina fil marad kama nuqil. Wa hafizun, malaikat saq jari tukang catat. Malaikat saq jari tukang catat pegawean tiang pelungguh sami niki nggih. Ndeq niniq lale niki. Wa kad hiratun lan yuhmilu, ndeq niniq lale. Araq sedetik pun ndeq araq ketinggalan. Dikan Timan jaq komputer, sin teboyaq kepeng, ini bisa salah. Araq bebali laeq lu bait kepeng 3 juta, kembe 30 juta sugul. Mun jauq nolih. Lamun ndeq bani jaq kawih ni, mesti ndeq teboyaq bareng dateng kaye petugas niki, kaye polisi. Lamun mande be kepeng niki bapaq ne jaq tepecat, tebegawe anu ni, nggih. Oh, ya kembe, Bu, ni. Lagi ni lalo, nah, komputer bisa salah, ni. Ini salah niki lawan malaikat tidak pernah niki, serta sedetik pun keluar napas niki yang tercatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada catatan niki lemaq ya terima suratan amal niki, waktu niki leq ya kosong ndeq ngaji ni, nggih. Dan buat tekanak niki, imam yang balik tungki lemaq untuk kembali ke hari niki dan ini waktu lain. Idzil waktu tsani, karena waktu yang kedua, bahasan ulama, lahu haqqun makhsus la yas'au ghairahu. Itu hak-hak yang khusus. Waktu lain lain tame, dini bau tu, dini bau tulak waktu. Ya ampun, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, dua nikmat niki nyanter lueq entan telaliang siq selapuq manusia, manusia tican sehat, tican kesempatan. Walhal waktu niki ibarat nyanter entan, al waktu saminun. Waktu itu sangat berharga. Jadi kita harus pandai memanfaatkan waktu. Jadi keluar napas niki, malaikat niki ndeq sekali lali, hattal anin fil marad kama nukil. Sehingga waktu tengereng sakit niki doang tercatat siq malaikat. Napi tengereng mun ada sama pahala. Lamun milih mau pahala ngereng, ngereng nggih. Ngereng. He, sebolet niki nggih. Alih pen bilun dan baca. Iya pun mau pahala niki ngereng. Lamun mana jaq tercatat siq malaikat niki lali leta utama. Nah, jadi yang pun paling nikmat tican Allah Subhanahu wa Ta'ala, sepaling beleq setelah iman dan Islam adalah kita diberikan bisa bernapas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saun sugul tame, masih tau sugul tame mbok niki nggih. Sehingga masalah sugul tame niki, ia paling nikmat di dalam kehidupan dunia. Nggih. Sesugul tame paling nikmat nggih. Laeq di sopoq waktu cerita aksi Mahfurullah Tuan Guru Haji Muhammad Najamuddin, Datuk Muhammad Najamuddin ketika ngaji ke malem nggih. Laeq ti araq aran Tuan Guru Maksum, eleq Pekan Sampi nggih. Ia ulama yang mendapat gelar dari ulama Mekah aran Bintang Lombok. Ia aran Bintang Lombok. Napi sebab mau gelar? Leq Mekah, ketika beliau berada di Mekah laeq, ada sekeq datu zalim niki nggih, gumanen piaq-piaq masalah. Napi masalah? Samun piaq niki, ada satu masalah, kemudian basen datu niki, sai-sai tau jawab masalah, gian tican kedudukan, entebing balik, enti piaq jari dengan atas, ilik ke pemerintahan. Lalu sai santi tau jawab, manjak dipancung leher. Bismillah. Alhamdulillah. Tadi saya ndeq tau jawab, tepancung leher, ya suruh ulama-ulama di Jazirah Arab niki ndaraq bani menjawab, sekeq-sekeq nggih. Ya pun beliau maraq niki basen, "Oh, niki mele kedudukan, niki mele pangkat aku." Laguq kesombongan datu tie basen. Mun ie tampil terus, teketuan, beleq em nune tatiq. Oh, ileq peraye Lombok. Lombok ileq kisi. Ketunah amaran ate mate unin tekene. Ya, masih bajang, nggih. Ketunah mbe ate mate. Ya, unin man berdebat datu em tak bebase kene, ya ate mate. Coba napi masalah saya piaq jari masalah sehingga ulama-ulama mun ndeq tau jawab, pan ye matein. Oh, araq masalah sekeq. Lamun tau jawab, panjak kebib kedudukan tinggi base. Napi masalah? Datu base. Oh, masalah araq sekeq. Ndeq araq rombo-rombo, cuma araq sekeq. Ape paling nikmat leq dunie? Napi paling nikmat leq dunie? Dunie ie meketuan sehingge ndeq araq dengan sanggup jawab. Nah, ie ampun beliau bebase kene lawan base Peraye jaq kacang aran tie datu semetie tie jangke mele mate para ulama. Ande terka-terka tiang pelungguh masih ndeq bani bejawab sok-sok nggih. Ndeq bani lagu niki mungkin sudah dengan alim maranan saran Tuan Guru Maksum. Bapak Anisi lalu Daniel. Ie taun meruq pade aran papuq, kelaiq aran papuq Budrah niki joring nggih. Eleq Tuan Guru Maksum. Ah, jari, lamun maraq nike masalah datu jaq, nah, mangkin mu dengah wig jawab secare tepat. Perhatian betul-betul datu. Lamun masalah tie jaq, ie searan no gampang tejawab. Ketabah kamu dengan ndeq araq bani bejawab, kamu kene gampang. Nggih, ie gampang datu jawaban. Napi keluar masuk onen tebaraq. Keluar masuk. Ya, keluar masuk ie paling maiq. Nggih, datu mangkin tepiaq istane maraq niki kesolahan nggih. Mum tesuruq tame, mum telentengan lawang, ndeq sugul berembe datu. Melengon datu niki. Ndeq sugul, timem jaq tebeng wah napi tu sebinian lengkap, latung makanan lengkap. Laguq ndeq sugul. Berembe datu? Melengon datu. Atau mangkin tesuruq sugul, lalu tugaq, ndeq tame malik. Ndeq kanggo tebeng tame berembe? Melengon datu. Atau mangkin nembarang de sebinaan datu ni mum tamaan doang, ndeq sugul berembe? Meleng kalah datu. Kalah datu. Ie ampun mauq gelar searan bintang Lombok, aran Tuan Guru Maksum. Nah, ie paling nikmat dicas Allah Subhanahu wa Ta'ala keluar. Nah, hal niki ande none kelemaq. Nah, niki seperlu tiang pelungguh sami. Ketika kita bangun tidur, salah satu dari nikmat panca indra niki tecabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal limit ngase, wat mati oneq ubian nggih, wat mati. Limit meleng mun ndeq to berembuk misal. Pire ajin napi aran niki oksigen talo beli. Yang pun manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz." Allah maha lembut, maha lembut Allah Subhanahu wa Ta'ala juk panjak. Benten maha lembut Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama, tepiaq iliq ndeq araq juk araq. Nggih. Tepiaq iliq ndeq araq juk araq, sewah tepiaq malik, malik ketican akal siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pembeda. Wa yu'ta ma la budda minhu, malik tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala napi sande bau ndeq menjadi kebutuhan, saq menjadi kebutuhan manusie. Angin, wah bayah. Ndeq tuah bayah. Terus cahaye, wah bayah. Tepiaqan jelo, tepiaqan malem, tepiaqan cahaye, tepiaqan gelap siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq wah bayah niki. Sehingge seluruh apa yang ada di atas dunia niki untuk manusie. Silaq lolon paoq niki wah tanu ongkosan sin bebuaq. Ndeq tuah ongkosan. Hal-hal maraq niki seluruh niki tebit. Ya ampun, ande none kelemaq. Salah satu dari panca indra niki ya tangkat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbo kedoang misalne sesek atau penyerminan tesaru atau kentok dedengah atau pengambu telang. Wah telang pengambu. Sewa bakas corona viralnya wah. Nggih. Sewa bakas corona viralnya. Ini 6 jelo telang pengambu, ini seminggu telang pengambu. Nggih. Berbeda antara pengambu niki. Wah nyakit tidak nggih. Terus seluruh anggota niki bisa berfungsi ketika kita bangun. Ya ampun, tesuruq nunas siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kita bangun. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ya, segala jenis puji bagi Allah, alladzi ahyana, sapiru-pirut malik, ba'dama amatana, seuah ninggal, mati, ubian de talo daye. Ti mata tali si maling ukuran dan mana bagus penedam di taon nggih. Nah, niki reke bagus penedam, mati tejari, malik tepiru-piru, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ilaihin nusyur, dan kepada Allah kita akan kembali. Ingat, sadar malik bahwa tiang pelungguh sami niki sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya ampun. Kemudian setelah niki lampaq ajuk jeding, nggih. Mandin, salah satu di antara dua jalan keluar niki yang di bau sugul. Berembe kesakit niki, nggih. Letang tianat, masya Allah, kesakit. Laguq tican, selolo, entan sugul. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki yang pun, tiang pelungguh sami niki perlu saran bersyukur, mande tande syukur, mande tande syukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe jari lemaq ile akhirat. Sengaq lamun tebanding ruen ibadah dan ruen nikmat saq tican Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Ni mana sepadan di mana pade bau tebanding. Fama min lahzatin illa wa yajibu alaika fiha ayakuna amilan lillahi ta'ala mustaghilan biha. Maka dalam waktu niki, walaupun 1 detik waktu itu, kecuali wajib atas tiang pelungguh sami, adet engat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tican nikmat leq waktu niki, lamun tande tezina siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe keberatan dengan ndeq tao berembe. Yang pun waktu niki sana pada, "Idh ma min waqtin yaridu illa walillahi ala kaifi haqqun jadid." Karena setiap waktu yang datang, kecuali di sana ada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena panjang jari. Tiang pelungguh jari panjang. Yang pun paling beleq jalan tiang pelungguh sami untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melalui hadir di majelis ta'lim. Basen ulama dalam kitab Tanwirul Qulub, basen Ka'bul Akhbar. Napi basen, "Lau anna thawaba majlisil ilmi badalin nas." Andin pahalen dengan saq hadir tokol leq majelis ta'lim niki ya nampak juk manusie. Anena jelas, nggih. Maraq entan materi, maraq entan kepeng, saq tebeng siq datu kepeng PKH, napi aran, nggih. Yen tande nampak jelas, laqtatalu, niscaya selapuq dengan niki yen saling juluq jelaq, saling sikuq, saling mati. Aden saq hadir leq majelis pengajian. Ye kembe, lantaran siq beleq pahalen saran dengan ngaji niki, huduru fi majlisil ilmi afdalun min sholati alfi rakaatin. Hadir leq majelis taklim, ndeq jauq buku, ndeq jauq kitab, hanya sekedar mustami', ngendeng, nggih. Yang paham atau ndeq paham, yang naraq yang jauq uleq atau ndeq naraq yang jauq uleq, tetep lebih afdal daripada sholat 1000 rakaat. Mampu te sholat 1000 rakaat? Sangka ie suruq silaq leq majelis taklim, be jalan pite tiang pelungguh sami, saq ndeq kuat ibadah, tarawih doang, be 20 rakaat. Seleksi imam. Mbe imam sekilat, tepecat, teboyaq, atu tepecat, tantu leq nyali. Nggih, mun enak imam tu jangan ando tetuni, napuq baru nah 20 rakaat. Apalagi nah sejuz tata tenak aja, wah susah aku. Sekali dua rakaat, berarti wekah kata imam niki uni nggih. Nah niki ruan, sehingga basen ulama, hatta yatruka kullu imaratin imaratahu. Sehingga dengan-dengan saq leq kantor niki masih tutup kantor. Dan tutup kantor, hadir saq mauq hadir leq majelis taklim. Wa kullu suqin sauqahu, dengan saq leq pekan-pekan ti nutup doang selapuq. De ie kejar saran dunie ni unien. Lamun naq wikan, lamun naq pade maraq materi entan, ya, penggitan pahale dengan, sehingga Sayyidina Abi Hurairah leq sopoq waktu nggih berangkat jok kota eleq pekan Madinah. Timen datang to pekan Madinah. Wahai dengan-dengan saq leq pekan ni, bongol selapuq base. Timen dengah base Abi Hurairah, pacuan dengan raos kemben Abi Hurairah, mase ke bongol. Ye bongol lantaran dunie dong kejar base. Sementare Nabi kenyeken bagi peraet nu bongoh side pade ndeq mele terimaq peraet Nabi. Tetu jaq Abi Hurairah, tiang Nabi bagi peraet. Tetu masih kau membase menutup dengan atau pekan Madinah niki selapuq berangkat jok masjid. Sampai te masjid, mule tetu Abi Hurairah nani nenggung-nenggung ngetunin. Dinaraq Nabi ye bagi-bagi peraet kosong, be araq dengan. Mun pade tulak malik jok pekan, tantih siq Abi Hurairah. Datang te Abi Hurairah, pacutan ngeraos kembe ketoaq, amaku toaq, mun pade ogoq-ogoq, mun suruq nutup, suruq bagi peraet Nabi, yen bagi peraet, mun ndeq pade lebaet, yen base. Ternyate dateng to ape doe ni, sen-sen pengot tebagi ndeq araq. Dait dengah kan congok-congok be pidato tu ni. Angkaq ie ampoq paran pade bongol base. Mun paran Nabi nu yadi peraet mas perak, samuna di adalah ilmu ye kenyeken bagi tu masjid nu peraet, side enggan mun merungu dunie base. Enggan merungu dunie. Ya ampun, dalam satu kisah, ada seorang ulama bernama Hatim Al-Asammi. Sai aran? Hatim Al-Asammi. Jarin Hatim Al-Asammi leq sopoq waktu teketuan siq guru aran Syaqiq Al-Balkhi. Sai aran guru? Syaqiq Al-Balkhi. Ie aran guru. Ape ni teketuan? Anna Hatiman Al-Asammi kana talmidzan li Syaqiqil Balkhi rahimahumallahu ta'ala. Jari, leq sopoq waktu Hatim Al-Asammi niki, ada dalam satu kisah, Hatim Al-Asammi niki ie beguru leq Syaqiq Al-Balkhi. Ie ampun teketuan leq sopoq waktu siq guru nggih. Qala lahu yauman, "Mundzu kam sahibtani?" Pire wah kengoneq bareng kance aku ngaji? Maraq niki leq Tuan Guru Nuruddin niki sudah berapa tahun niki berjalan? Pire tahun wah? Pire? Lime? Nah, oh, 6 tahun nggih. Nah, beliau je menjawab, "Salasun wa salasina sanatan," kengoneq bareng kance pelungguh barun 33 tahun. Ye entan istiqomah dengan laeq nggih. Ngaji niki jangke puluh-puluhan tahun entan nggih. Memangkin barun-barun seminggu no nggih. Milu lalo keliling bedai mu terus mulain mace jari lejulu. Nggih. Mu terus lah maraq ustaz pelik entan jap diri. Tiang suruh pelungguh doang apa cia kemangkin ampun bagus unik tekene niki. Mun paran dia minta baca, mun maraq niki langsung nggih. Saran dengan ngajar niki perlu ditelaah lebih dalam. Ada setaon napi maksud, napi saya sampai sehingga niki pertanggungjawaban dunia akhirat. 33 tahun bahasa. Qala, "Fama ta'allamta minni fi hadhil muddah?" Teketuan siq guru, "Ape mauq ngaji jangke 33 tahun leq aku?" Bahasa. Bejawab Sa'ad Hatim Al-Asammi, qala, "Samanu masail." Araq baluq masalah mauq guru, bahasa. Araq baluq masalah. Napi jawaban guru? "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Gamaq bahasa, "Zahaba umri ma'aka wa lam tata'allam illa samanu masail." Gamaq araq baluq masalah mauq jangke 33 tahun, bih araq nomor ki siq ajam, siq anu bimbing, ternyata baluq masalah aran mauq membahasa. Mun teketuan siq gurun pamahya, coba cerita sama om baluq no base. Pertama, al-ula, nazartu ila hadzal khalqi, faratul khalqu yuhibbu syai'an fala yazalu mahbubihi mahu. Nggih guru, ternyata setelah aku mau ilmu leq pelungguh, bau siq gitaq ruen tadah selapuq makhluk saq araq leq dunia. Berembe ruen tadah care manusie, selapuq manusie mengejar kekasih. Saq jelo malem enggaqan purun lalo pete due bande. Enggaq nongon pete siq manusie base. Ternyate makaq-makaq kengan kekasih due bande, due bande samun kejar niki. Lamun tame jok kubur lemaq faraqahu, mun ndeqen milu barang kance samun kejar, samun kejar leq dunie. Ndeq naraq kance ndeq barang. Nggih, waalaikumsalam. Ndeq naraq kance ndeq barang milu niki. Memang betul niki, nggih. Lamun dunie mut kejar, berembe-rembe ntat juah kubur saran dunie niki, bale jangke betingkat-tingkat mut piaq aiq, ndeq salaq piaq bale betingkat, nggih. Due bande malik. Tuan Guru baru nuparan ni, ni lepas salah. Waalaikumsalam. Ampure. Nah, jari ketika niki, jari lamun kejar saran dunie niki, nentu enggaq nengkah batas setiap berpisah, mati lemaq yaq berpisah. Sengan wah jelas manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yatba'ul mayyitu salasun." Saya turut manusie niki telu lemaq, nggih. Bisa telu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Keluarge, due bande, kance amal. Wasnani yarji'ani, saq due jayan tulak. Ndaraq langsung saq due niki, ya tulak. Nggih? Elit ninggal doang kat bani bareng tekancaq siq sebiniqan. Selakian masih ndeq bani. Mun due bande samun kowor-kowor niki ande tetep andi. Tepeleat selenge-lenge niki. Tuh, sedin-sedin pong tetep andi. Napi jari tebinget? Kelambaq anu no, apa dengan lo merampek niki karung. Mukadi kelambu satu dalem bale, sesolah-solah niki mun enggaq tumbe tekawihin nggih. Ah, jari, maraq nike nggih. Ndeq naraq wah niki jauq selapuq niki berpisah doang. Ye basen. Saya mau langsung adalah, saq turut tiang pelungguh sami niki adalah amal. Amal saq muye ndeq tuah girang perhati. Nah, iye ampun, alhamdulillah. Yet bersyukur niki araq taraqang majelis taklim isiq Ahinal Kiram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim. Yet bersyukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala tepiaqan majelis taklim. Nah, iye ampun aku jaq base kene guru ni si Sakiq Al-Balkhi niki, napi base kene guru, oh, kaji jaq guru nin. Pegawean saq solah taoq perepot diriq. Pegawean saq solah taoq perepot diriq, sehingge dengan pegawean solah niki aden milu lemaq waktu saq mate milu lalo tame nanta saq ngaji niki. Nah, niki amal saq paling solah, paling beleq jalan untuk menghampiri diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kareng sekeq sampeang jamaah nggih. Base manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, leq sopoq waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam tering isiq sopoq sahabat, tering membahas tentang masalah sedekah. Nabi sallallahu alaihi wasallam leq sopoq waktu membahas tentang sedekah. Wa hassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabi as-sadaqah. Leq sopoq waktu Nabi membahas tentang sedekah, faja'alan nas yatasaddaquna. Selapuq sahabat-sahabat, selapuq ndeq naraq ndeq nyeret. Sanin bini-bini ali-alin men bukaq. Kalung mun bukaq nggih. Selaki pengambukanan pecat sugul ndeq naraq, ndeq naraq ndeq nyeret. Amun ayen tat mangkin je pecat jari madrasah niki. Nggih. Mudah-mudahan nggih. Saq lebih-lebih rezeki niki je mudah-mudahan nggih. Laguq biase tiang pelungguh sami ade naq meluiq epet atas lintep tengah je saq beaq. Nyampun saq biru, nyampun saq ijo. Wah, anu terus kuning lain. Nama kemakan sarur gambar anu ya tedemak. Nggih. Ya tedemak. Ya lagana yang penting ikhlas. Yang penting ikhlas. 100.000 ikhlas, ya solahan di 2.000 ikhlas. Jadi hadirin jamaah sekalian, mengingat terus selapuq sahabat niki selapuq pada mengeluarkan sedekah. Terus Abu Umamah aran sahabat Al-Bahili jalisun baina yadayin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau jatuh leq julun Nabi leq tokol. Wa huwa yuharriku syafataih, nie jamun nyerimut kaye, nyerimut bi jelamer. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teketuan terus ya Rasulullah, innaka yuharriku syafataika famadza taqul inda dzalik? Ya Abu Umamah, dengan aneh ruen nyeret no sugulang sodakoh selapuq, side sim nyerimut bae nyelamer base Nabi, ape jaq mem gawe waktu nyerimut no? Faqala Abu Umamah, bebase Abu Umamah Al-Bahili, ya Rasulullah, aran nas yatasaddaquna wa laisa li syai'un atasaddaqu bihi. Mugi taq selapuq manusie selapuq pade sugulang harte bende sin besedekah, sementare kaji jaq sen pengot niki bedoe, ya Rasulullah, ape sih besedekah? Lauq dalem pekayunan, dalem angen, oh ni baik bace maeh unin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iye siq nyerimut base nggih. Yang penuh manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Umamah, wahai Abu Umamah, hadhil kalimah, kalimat ni khairul laka min muddi dhahabin tatasaddaqu bihi alal masakin. Satu kalimah samum bace niki beleqan nilain kance dengan besedekah 1 mud, hampir setengah kilo emas. Nggih. Nah, iye ampun manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalimat tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, khudzu junnatakum, pade bait jari pelindung, manik Nabi. Beketuan sahabat, apakah musuh yang datang ya Rasulullah? Jangan suruh bait jari indik, jari pelindung, jari perisai. Qala la, bal minan nar. Bait indi mele api nerake, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beketuan sahabat, wa ma junnatuna minan nar, napi jari pelindung dari api nerake? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, kalimat niki iye sebagai pelindung tiang pelungguh sami dari api neraka. Sengaq lemaq lamun toh bace kalimat niki, fa innahu ta'ti yaumal qiyamah, yen datang leq jelo kiamat, muqaddimatun, iye ya jari bimbing tiang pelungguh sami tame jok dalem surge. Wa mujannibatun, jari menghindar, jari penghindar, jari jagaq tiang pelungguh mele api nerake. Wa muaqibatun, iye ya jari jagaq keselamatan tiang pelungguh mele api nerake. Oleh karena mangkin iye bace sekali nggih, beriuk dulu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadirin hadirat jamaah sekalian, mungkin sampai niki tiang nggih. Napi sampeang warung, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk tiang pribadi. Dan untuk jamaah sekalian, napi saq solah memang datang dari Allah, saq kurangnya memang kelemahan tiang sebagai panjak saq hina. Kurang lebih tiang tunas maaf, beri maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.